Үтүө күнүнэн диэрибин хаҥа дьылынан. Үтүө күнүнэн күндү Скандинавскай хаамыы түмсүү хардыы чилиэннэрэ барыгытын бүгүҥҥү бырааһынньыгынан самаан сайын кэлбитинэн итиитик истиҥник тэрийээччилэр ааттыттан эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Түмсүү буолбатах, бүгүн биһиги пионерия 100 сылын бэлиэтээн көрсөбүт уонна бу самаан сайын кэлбитин биһиги үөрэн-көтөн туран скандинавтар бэйэбит аан бастакыннан ыһыах ыһабыт. Ол курдук эһигини барыгытын бу түһүлгэҕэ үөрэ-көтө көрсөбүт уонна улахан бүгүн концерт буолар. Концертпыт буоллаҕына ким хайдах туох талааннааҕынан бары чилиэннэр бары кытталлар. Үҥкүү буоллун, хоһоон буоллун, ырыа буоллун, пьеса буоллун бары кыттабыт уонна бары бэйэҕит талааннаргытын көрдөрүҥ, үөрэ-көтө биһиэхэ охсун ытыс тыаһынан доҕуһуоллатан, онтон хас биирдии көрөөччүнү эһиги көрсүөххүт диэн ыҥырабыт. Бары олус долгуйаллар кыттааччыларбыт, ону бары күүс-көмө уонна эһиги кинилэргэ туох буолуҥ, араҥаччы буолуҥ диэммит ыҥырабыт. Харалдьыкка хааман иһэн көрө түстүм ньургуһуну, өрдөөҕүттэн күүтэр ахтар кэтэспит доҕорбун көрсүбүттүү тэптэ күүскэ сүрэҕим, үөрдэ долгуйа дууһам, тула өттүм тупса түстэ, сырдыы түстэ айылҕам. Быыкаа нарын эрээри, хорсун ньургун сибэкки, тоҥ буору тоҕо сүгэн, хаар суорҕаны киэр илгэн, сырдык күҥҥэ талаһан, олох олоххо күүскэ тардыһан, дьулуурунан сөхтөрөн, бастакыннан тыллыбыт. Таптал сырдык кыыма буолан, харалдьыкка тыллыбыт, хонуу устун тэлгэммит, тыа саҕатын киэргэппит. Сырдык күммүт сыдьаайын, сылаас иэйии саһарҕатын иҥэринэн тупсубутун, кэрэтинэн киэн туттубут. Хаһан эрэ ырааппыт кэрэ кэми өйдөттүлэр, ким эрэ эйэргиир көрүүтүн кый ыраахтан көрдөрдүлэр. Эдэр сааһым сайдар сандал күнүн, умнуллубат өйдөбүлүн санатаннар сандаардылар, иэйии кыымын сахтылар. Дууһам кылын таарыйаннар хоһоон тылын ыллаттылар, нарын кэрэ сибэккилэр ньургуһуннар. Кэллэ кыраман ыраахтан умнууга хаалбыт кырайтан онно мин тииннэр кыаҕа суохпуттан муҥатыйан нам харасар нарында үре оҕо сааһым ырыата истиҥник ийэх сылдьаммыт татым биһигин хамната хамната истиҥник ийэм ыллыырын миэхэ даанан ыллаабыт буолуохтаах бис биһиги үрдүгэ нарында ырыа оҕо сааһым ырыата истэбин ыраах сылдьаммын Туохха жюрига онтон бэйэм бэрэссэдээтэл буолабын, туохха да кыттыбаппын ол иһин бүгүн бастакытынан иккиһинэн буоллаҕына онтон мин бэйэм хамаандабар бүгүн ылыахпын баҕарабын Людмила Григорьевна, Эдьиий Люданы, Ахап жюрига уонна Людмила Попованы. Тыгар талаана суох киһи диэн суох. Ол курдук онтон сүрдээх үчүгэй талааннаах киһибит бүгүн Надежда Москвитина бэйэтин ылбаҕай үҥкүүтүн бүгүн эһиэхэ бэлэхтиэҕэ. Ол курдук кини үҥкүүтүн онон бэлэмнээн турар, онон баһаалыста манна сыанаҕа, улахан сыанаҕа ыҥырабыт. Ситимнэрэ саһарҕалаах кустуктара сардаҥалаах үөрүүлэрэ сандал иэйиим ымыылара сахам кэрэ аҥардара сахам далбар хотуттара Эһигиттэн эр дьон иэйэн, эйэҕэстик мичээрдиллэр, эһигиттэн күн көрөйөн. Эр ходоттор үөрэллэр, саныыр санаам кустуктара, сахам далбар хотуттара. Пионеры сүүс сааһын туолбутунан барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бары бу курдук көхтөөх, доруобай сылдьыахайыҥ, ыалдьымыахайыҥ уонна куруук маннык туох баар тэрээһиҥҥэ барытыгар көхтөөхтүк сылдьыахайыҥ диэн ыҥырабын уонна туох биир ырыаны икки ырыаны ыллаан иһитиннэрэрбин көҥүллээ. Үс буотах да. Ыллаһа миэхэ сиэстэрэ мыйдаһаҥаҕа долгутан, Саллар этиҥ сааскы кэм сардаҥатын санатан, Саллар этиҥ сааскы кэм сардаҥатын саната. Киэһэ көтөр саҥата дэйэнам тиһэваскуйда темер оһон кыһата чуҥкунура урайда темер оһон кыһата чуҥкунура урайда Аллаһ хайдах кысанан Ира уолун күпүтэй Хараҥа түнэбиттан Хап-хараннан көрбүтэй Хараҥа түнэбиттан Хап-хараннан көрбүтэй Аллаһ миэхэ сиэстэрем ыйдаһаҥаҕа долгутан Саллар этиҥ сааскы кэм сардаҥатын санатан Ылсаллар этиҥ сааскы кэм сардаҥатын санатан Баҕайы ырыаны толороругар биһиги бу сыанаҕа ыҥырабыт. Эмиэ ол сыбаастыыр дьүөгэбитин дии Мария Жиркованы. Так, Захар Винокуров мелодията Лена биэрэгэр. Арылыйар Ленабын амахайан умнобой саба ихар долгуҥун санаабатах буолумуй эрэбилгэ сынньанар өрүү таптыыр эбит күндүлээн үлэ оонньуу киирэбит Тутан иһэр биэрэгим тутуулара ньиргийэр, дьолутон үөрэр Динабин. Хардыы группабытыттан олус элбэх киһи кыттыбыт эбит. Былырыын эмиэ хаҥааттарга биһигини биһиги группабытын чаҕылхайдык ааттаппыт киһибит Анна Елисееваны ыҥырабын мин. Өбүгэбит дьикти матыыптарын билигин эһиэхэ иһитиннэриэҕэ сахалыы туох диэн этэй норуот ырыата аха Самаан сайын кэлбитинэн ититик истинник эҕэрдэлиибин уонна пионерия сүүс сылынан эҕэрдэлээн туран бэйэм ырыабын бэлэхтиибин. Үчүгэй даҕаны сибэккитэ Үүммүтүн билбэтэх эбиппитин Хас киһи хаһаҕа хатаммыта, Хас киһи ымсыраан ыллаабыта, Үчүгэй даҕаны сибэккитэ Үүммүтүн билбэтэх эбиппитин Тугун тараабыта, ситэри сиккириһин уураппыта, күөрэгэй көппүтэ ыллаабыта, көтөрүн хомуйан уктаабыта, үчүгэй даҕаны сибэккитэ Үүммүтүн билбэтэх эбиппитин. хаһан даны сыанаҕа ыллыы тахсыбытын хаһан да көрө иликпит. Онон мин билигин сыанаҕа ыҥырабын, дебют года диэхпин баҕарабын. Это, ага. Лидия Овчинникова. Хат тапталым таайыта диэн ырыатын эһиэхэ бэлэх уунарыгар көҥүлүүбүт. Бу самаан сайын кэлбитинэн, бу тыаҕа таххан үчүгэй баайытык мустубуппутунан пионерия күнүнэн барыгытын эҕэрдэлиибин уонна кыратык ырыа ыллаан көрүм таайым ырыатын Кыталык тыгын таһайан дьиэрэҥкэйдэн ааргын аргуйуоран көрөммүн үөрэн көрөн хаалабын Тапталым тайыта сүрэҕим иэйиитэ сэгэриэһэмэн эбиккин. Тапталым тайыта сүрэҕим иэйиитэ сэгэриэһэмэн эбиккин. Налынамын симэҕин, нарыннамчы ньургуһун, Мичилийэ мин баран, мэлдьи Тапталым тайыта сүрэҕим иэйиитэ сэгэриэмэн эбиккин. Тапталым тайыта сүрэҕим иэйиитэ сэгэриэмэн эбиккин. Любовь Слепцованы уонна Лена Москвитинаны кинилэр бүгүн эһиэхэ көрдөрүөхтэрэ. Олус үчүгэй сыанка. Дойдубут билигин көҕөрөн турар кэмэ. Дьэ бу 80 хаарбын ууллараммын, били эдэр сылдьан Хардыы диэн хампаанньалаах, дьүөгэлэрдээх. Онно, онно били бэстэрдээх этим. Ол бэстэр диэки бу хааман иһэбин. Баҕар, ол бэспин көрөммүн, уруккубун кэмнээн санаан ылыам дуу диэммин. Да, барыта дьиэ-уот буолбут эбит. Тугу даҕаны көрбөппүн. Ханан баар эбитэ буолла. Кэрдэн биһээхтээбиттэр. Дьүөгэм Өлөөнө эбиккин дии. Бэйэҥ кимҥиний? Хайа мээххин? Кимҥиний? Оо, дьэ Любабын. Ээ, били омоҕуччар кыыскын диэн. Уон үстэ. Ээ, сөп, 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 сөп. Бэрэ хаты. Эн тугуй манна олороҕун да? Мин манна бу дьиэламмын учаастакаламмын дьиэ Тугуй туттан былаатынан олоробун. ыллын дуу, ол тугуй да? Бэспитин эн ыллын Ону бэспитигэр кэлэннэн буллум. Бэспит ханна баарый? Бэспит ол дьики баары. Ону баран көрүөххэ баар этэ. Наһаа да үчүгэйдик сылдьар этилиппиттэр. Көрүөххэ эрэ манна. Ааҥын ас. Чэкэ. Кими-кими көрсөҕүн? Аа, дьэ кыргыттарбыт барахсаттан бааллар, этэҥҥэ олороллор, кэпсэтэбит Эйиэхэ олох кэлэллэр. күнү быһа түлүпүөн. Эйиэхэ кэлэллэр. Түлүпүөнтэн түспэппин. Ээ, Онно бассаабынан бассаабы билигин да Дьэрэ, баһылыыбын. чоччоҕуна билигин эйиэхэ киириэххэ. Киирэн чэйдээн Чэйгин бэлэм тахсыах. тохтоо, чэйгин бэлэмниигин уонна ким баарынан ыҥыртыахха. Таксинан иин Ээ, хата кэллиннэр. кырдьык, Милабытыгар игэнэриэхпит, били Роза Эргин. иин баар Ээ, буолуохтаах. ол эргин. Барыларын аҕаллым диэхпит. Браво! Григорьевна бары билэҕит, кини тыл талаана, тыла манна бэйэтиттэн тахса турар сиһиттэн дии. Ону талааннаах киһилээхпит биһиги көрүҥ биһиги Людабыт хайдахтаах курдук үчүгэйин, кыраһыабайын көтө сылдьар көтө кэл эрэ Люда. Сайын кэлбитинэ ис сүрэхтэн аадырыыбын. Күндү кыргыттарым эһиэхэ ис сүрэхтэн махтанабын. Барыгытын кытта бииргэ сылдьарбыттан үөрэбин, аһыллабын, арыллабын эһиэхэ анаан. Дьэ гына бу эһиэхэ анааммын эһиэхэ анааммын бу Куола уол дьүөгэлэрбэр диэн эбээлэргэ анаабыт хоһоонун ис сүрэхпиттэн ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээҥ. Оҕо сааспыт бииргэ ааспыт кыргыттарым барахсаттар. Иирэ талах бэйэҕит толуу хатыҥ буолбуккут. Күннээх эдэр саастан бары бииргэ сиэттиһэн, олох устун хаамсаммыт. Орто сааска кэллэхпит. Киирбэт күннээх, үрүҥ түүннээх, эдэр сааспыт эргиллибэт. Билиммэтэх ыраас таптал дьоллоох кэмэ төннүбэт. Ыал эбээтэ буолаҥҥыт, ийэ ууһун тэнитэн, сиргэ кэлбит аналгытын толороҥҥут олордоххут. Баҕарабын кыргыттарбар, ийэ ууһун тэнитэн, сиргэ кэлбит аналгытын толороҥҥут олордоххут. Күндү далбар хотуттарбар уолбат ойбон уйгуну, алла турар быйаҥы, сандалыгыт итии аһа өрүү үллэ туруохтун, ыалдьыт сабан баран аас сабан барбыт аанын кэлэр ыалдьыт аһыахтын. Бу Куола уол үчүгэй баатык эбээлэргэ анаан суруйбут хоһоонун эһиэхэ ааҕатын иһитинэбит. Бары плаҥҥыт арыллан, аһыллан, киэҥээн истиҥ. Бары үҥкүүлээн ыллаан, саҥа кэлэр күҥҥэ курдук биһиэхэ, биһи коллективпытыгар онтон илии-атах оруолун толоро сылдьар хаамай эмиэ күндү киһибит, ытыктыыр киһибит дии. Куруук биһиэхэ күүс-көмө буола сылдьар дии, илиитин ууна сылдьар киһибит кимий? Мила. Дии, Людмила Попова. Ону кини олус долгуйар, хэп. Хайдах эрэ сыана тахсарыттан кини куруук долгуйар. Ону мин буолааны тоҕо долгуйар дии саныыбын ээ. Потому что кини туттара-хаптара, киһи быһыытынан көрөрө-истэрэ, уонна хаҥарара. Киһини ханнык баҕара киһини бир ылыннарар, уонна ханнык баҕара киһини бир долгутар. Онон куттаныма долгуйума диэбит дьүөгэбит, онон Людмила Попованы биһиги сынаан Клен диэн ырыатынан. Клен бата уларыйдыбыт. Уларыйдыбыт. Уларыйда буолла. Уларыйда. Долгуйабын хөп баар сууллан түһэм диэми. Так. Так, те барыгытын бу самаан сайын кэлбитинэн уонна наһаа события муһуннубут. Республикабыт 100 сыла, пионербыт 100 сыла, да? Аммоһаппыт 105 сааһа. 125 сааһа. Те, короче, событие бөҕө дии. Бу олох просто улууспут ньиргийэн олорор, ол быһыар биһи скандинавтар эмиэ наһаа үчүгэйдик хайыыбыт. Бу саас кэллэҕинэ, сайын кэллэҕинэ киһи наһаа үчүгэйдик тыллар, киһи настроениялыын тупсар. Бирээмэ олох туох баарга хараҕын арыллан билэм таптал, били саас таптал дииллэр батта. Ол курдук миниэхэ таптал туһунан үчүгэй баа ырыа ыллыахпын баҕарабын. Айылҕа таптал диэн уонна икки хатыҥ туһунан эһиэхэ баҕар хаһан эрэ ыллаабытым буолла татаардыы да? Ыллаабытым? Ыллаабытаам да? Аха. Өссө дьиэ. Наачы. Икки хатыҥ туһунан ырыа ыллыахпын баҕарабын. Ах, кайыннар, ах, кайыннар, тибрекшилерде, Кузен тоште ах, чиберке назлын шилбергей. Ах, кайыннар, ах, кайыннар, ник шайла Мызыс, кузен тоште ах чиберкей, Назлын шилбергей. Бүттэ. Марын эмээ пипи курдук коллектив киһи төбөлөөх, сүрэхтээх, илиилээх, атахтаах диир буолахпытынан онтон биһиги төбөбүт, биһи мэйиибит, биһи киэн туттар киһибит. Клара Матвеевна эмиэ Билигин ырыатынан ыҥырабыт дии. Ахтылҕан диэн ырыатын эһиэхэ бэлэхтиэҕэ. Клара Матвеева. Кини куолаһын эһиэхэ билэҕит. Биһиги саҥа аттар күрэх финалистката эмиэ биһиги эмиэ олус үөрдэ көрдөрбүт киһибитин, тумус туттар киһибитин Клара Никитина, пожалуйста, сценаҕа. Сатаан ыллырым буолуоҕа. Наһаа үчүгэй чаҕылхай күнүнэн наһаа наһаа бу сарсыарда ардыахтыы курдук этэ дии. Ону билин буолла наһаа үчүгэй күн тыкта. Олох биһиэхэ хоруйан анаабыт курдук күн буолла. Ону сааскы кэрэ күнүнэн уонна пионерия 100 сылынан уонна буоллаҕына Саха Республиката төрүттэммитэ 100 сылынан уонна буоллаҕына Максим Аммосовпут 125 сааһынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Бачча үчүгэй дааталарынан уонна сааскы кэрэ күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ уонна мин Ахтылҕан диэн ырыаны. Ыллаан көрүөм. Түстэрбин аймаһыйан ылабын, үтүө дьаллаах күннэрбин өйдөөн үөһэ тыынабын. Сибэккилээх сыһыаннаан сиэтиэхпит дуоный, киэһэ барык быынан кустуохпут дуоный, киэһэ барык быынан кустуохпут дуоный. Санаан эрэ кэлэрбин, саппаҕыра сөҥөбүн. Эргиллибэт эдэрбин, эргиллэммин көрөбүн. Сибэккилээх сыытан сиэтиэхпин доҕорун. Киэ баран быынан кустуохпун доҕорун. Киэ баран быынан кустуохпун доҕорун. Тина Эверстова, эйиэхэ билинии диэн. Ырыаны ыллаата, онон мин эмиэ туора турбаппын эбит. Уонна бары таптал туһунан ыллаата, мин да хаалбаппын диэн. Этим да аастарбын дии. Онон таптал туһунан ыллыыбыт. Эйиэхэ майгынныр кыысчааны көрөн дуу, эбэтэр дойдубун ахтыбыт санааттан, эбэтэр мунчаары бутуйар муҥуттан, эйигин көрүөхпүн олустук баҕардым. Хаанып түргэнник астарын айытын саһыри боруогар чугаһан иһэммин. Онтон эн, онтон эн мин ырыам чыычааҕа Эдэркэн кэйсэҥэр Чэбэлиинэ! Чэбэлиинэ! Эй! Сидоровна, Чэбэлиинэ! Өссө биирдэ. Сарсыарда саһархай Энимгэр сыламнанари, Сиҥкетта долгунабын тарда, Эн солоҥҥор саһари, Дьэдьэн отон тэтэргэйим, Бириминэй күөрэгэйим, Тэйэр сарыал дьэрэлигэ, Чэмэлкэйим, чэмэлигим, Чэмэлинэн миэнэ. Аласка күөх сирэм кыргыйда, Эйигин ылах киирдин диэн, Алла чайынаһым ыанньыйда, Эн наадын тарбаҕын ыатын диэн, Дэтэр матаһын тэтэр кэһэйим, Дьирибинэй күөрэгэйим, Тэйэр сарыал дьэрэлигэр, Чэмэлкэйим, чэмэлигим, чэмэлинэн миэнэ. Дьэн отоһун тэтэргэйим, Дьирибинэй күөрэгэйим, Тэйэр сарыал дьэрэлигэ, Чэмэлкэйим, чэмэлигим, чэмэлинэн миэнэ. Күн ото сып-сылаас, күөх халлаан ыппырас, Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Мин бэйэм сааскыбын, мин бэйэм ырыабын. Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Доҕорум мичээрдиир, Дьолунан маанныыр, Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Мин бэйэм саас күнүн, мин бэйэм ырыабын, Үчүгэй, үчүгэй, барыта үчүгэй. Атахпытын тэҥ тэҥҥэ бардыбыт. Бастаан хамыаххара араас. Чэ. Тэҥҥэ уһуйарга аха. Чэ бардыбыт. Самахан сайын кэлбэтин, самахан сайын кэлбэтин, Мода. Из комода. Из комода. Платки. Бардыбыт. Кытаачылар Лидия Финикова, Любовь Слепцова, Надежда Москвитина, Людмила Григорьева. Пожалуйста, тус Браво! Молодцы! Молодцы! Все, молодцы. Бэйэҕитин билиһиннэрэргитигэр баһаалыста. Билигин тохтоо барда. Баһаалыста ааккытын этэҕит. Лидия. Лидия ненебит ытыс дохсун тыаһа. Бу буллаҕына бэйэм баайбыт шашлыкпынан бу маннык ичигэс буоллун диэн Төгүрүктэн аҕалым Эргийэн Инья киэҥин баһаас да Лидия туохун көрдөр эрэ? Эргийэн көрдөр. Аха, бу көрүҥ ханнык баҕарар таҥаһы кытта, ханнык баҕарар үчүгэй баҕайы. Бу түү кытта киһи кэтиэн сөп эбит көрүҥ. Дии. И в пир, и в мир, бile атыннык эттэххэ. Можно сылдьыахха сөп эбит. Көрүҥ эрэ Лидия киэнин. Бэйэтэ баайбыт былаатынан, үчүгэй бат оҥостон, биһиэхэ жилет уонна сиһин даҕаны туох тутарыгар үчүгэй бат оҥостубут. Махтал буоллун Лидияҕа баһаалыста турабыт. Иккис кыттааччыбыт ааккын билиһиннэр эрэ баһаалыста. Любовь Слепцова диэн. Любовь Слепцова диэн эбит, ытыс дохсун тыаһа. Диэн эбит. Былаатын булан ыламмын диэххэ. Бу былыргы газовай былаат. Ону ылан маннык баттахха киэргэл оҥостуохха сөп диэн рекламалааммын баанным. Былыргы былаат. Сөп. Былыргы былааты бааммыт өссө биирдэ хааман көрдөрө Любовь Слепцова баһаалыста. Көрүҥ эрэ былыргы газ платок. Маннык платок билигин аҕыйах ыалга баара буолуо. Биһиэхэ Любовь Слепцоваҕа хаһанылла сытар эбит. Махтал буоллун эһиэхэ. Үһүс кыттааччыбыт ааккын билиһиннэр эрэ баһаалыста. Надежда Москвитина. Надежда Москвитина тыс дохсун тыаһа. Хардыы клубпа чилиэнэ. Аха. Өте хайдах айан образ оҥоһуннуҥ бүгүн баһаалыста кэпсээрэ. Бүгүн бу палантин дииллэр да. Палантины киитин бэлэхтээбитин ыламмын бүгүн бу Хахалы үҥкүүбэр кэтээрибин хахалы маны курдук оҥоро сатаабытым. Билиим буолана бу арыый даҕаны современнай билигин дьахталлар бу холобура биһи маҥан баттахтаахпыт диэн ону скрывайдарыбыт бу былаатынан маннык баанан кэбиһэр эмиэ ордук курдук. Ону буолана бу былааппын ыламмын эбиэн эбиэн бараммын бу Көрүҥүтү ола французскай дьиэ Мария Матия олох отдыхает. Дьэ баһаалыста көрөн көрдөрөрүҥ эрэ. Үчүгэй баайытып бааммыт былааппытын баһаалыста киирэн көрдөр. Ой, киирэн көрдөрө, көрдөрөбүт, хаамабыт, көрдөрөбүт. Надежда Москвитина, ытыс дохсун тыаһа. Сеп, баһаста конкурсант комиссия турабыт көрдөбүт. Сеп, төрдүс кыттааччыбыт баһаста бэйэм билиһиннэр. Ытыс дохсун тыаһа Людмила Григорьеваҕа. Кини бэйэтин билигин обраһын кэпсиэҕэ. Улахан палантинтан сүрүн буоллаҕына саптан кэбиһэр кыракый кофтоҥ. Көрүҥ кыракый кофта дии. Аха, хааман көрдөрүөҕэ билигин конкурсанкабыт. Сайын эмиэ тоттоко. Сайын олус үчүгэй, маннык биир сакаастаабат деген. Сөп, үчүгэй бай кофта, көрүҥ реглан иҥин сиэхтээх. Сөп. Билиин билиһиннэрэбит, бэһэс Баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр эрэ. Эбистова Валентина Семеновна. Эбистова Валентина Семеновна диэдэби. Көрүҥ эрэ үчүгэй баайдал бархатын кэллэ биһиэхэ. Ханнык образка эн бүгүн таҥынныҥ? Нуучча народный образ. Сирэби сап-саха, ол да буоллар нууччабын диир. Биһиэхэ Валентина Эверстова, нуучча хааннаах Валентина Эверстова бэйэтин обраһа. Ньуучча кыыһа диэн. Баһаалыста хааман көрдөрөбүт, Валентина. Хааман көрдөрөбүт. Көрүҥ, юбката кытта былааттан оҥоһуллубут дии. Биир былаат конкурсугар. Конкурсаннарбытын барыларын өссө биирдэ хааман бэйэҕит кэрэһэбэрэлэргитин көрдөрөргүтүгэр көрдөһөбүт. Баһаалыста хаамтыбыт. Көрүҥ хайдахтаах курдук ытыс дохсун тыаһа хайдахтаах курдук кэрэ биһиэхэ бүгүн моделлэр кэлэннэр бэйэлэрин образтарын көрдөрдүлэр. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Баҕаалыста, бүгүн биһиэхэ олус үчүгэй муода күрэҕэр кэллилэр. Это называется у нас конкурс «Отходы в доходы» диэн. Ону конкурска биһиэхэ кыттааччылар кэллэр. Баһаалыста, хаалан киирэгитэр гынабыт. Просим! Просим участников. Это хаят. Наһаа үчүгэйдэр, баһаалыста. Кыттааччыларбытын бары тыл тохсутуһунан көрүстүбүт. Уонна бэйэҕитин билиһиннэргэ тэҥэрабыт. Ким диэҥини баһаалыста этэр ааккын? Оля Находкина. Аха. Оля Находкина. Эн бүгүн биһиэхэ тугу көрдөрөҕүнүй, Оля? Көрдөр эрэ. Оля бу 1985 сыллаах футболканы кэтэн турар мин балтым футболката билэрги курдук ол сыл 12 молодежный фестиваль буолбута Катюша. Ол бу эмблемэлээх футболка 85 сыллаах. Ол аата бу уже 30 сыл буолбут бу футболка. Уонна бу мин кыра сылдьан эмиэ кэппит 76 сыллаах куопта. Билигин да хулуспалы сылдьар. Инник оҕоттон оҕо бэриллэн, бөххө быраҕыллан хааллаҕына хаалбат гына туһаҕа таһаарар гына маннык бэккэ туһалы сылдьар. Натуральный материал. Ытыс дохсун тыаһанан Оляны көрсөбүт көрүҥ эрэ буо. 85 сыллаахтан биһээ кэлбит таҥастар. Баһаалыста көрдөрүҥ Оляны, Оля баһаалыста хааман көрдөр. Көрүҥ эрэ хайдах курдук былыр олус барда качествотын. туһалыыр. Аха, уонна буоллаҕына, көрүҥ билиҥҥээҥи ханан даҕаны алдьаммакка, ханан даҕаны өҥө барбакка сылдьарыттан биһи, конечно, өссө биирдэ тустахтаһынан, аха, таһынабыт, аха. Ынырык хаачыстыба бөҕөтө, молодецтар, үчүгэй баҕайыныгы көрдөрдүгүт биһиэхэ. Иккис кыттааччыбыт баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр эрэ хантаһы дьаҕаный? Матвеева Клара Никитьевна диэммин, Хардыы түмсүү салайааччыта. Биһиэхэ Клара Никитьевна кэлбит хардыы түмсүү салайааччыта. Баһаалыста бу көстүүмҥүн туох диэн аттыыгыный уонна туохтан оҥорбуккунуй баһаалыста биһиэхэ кытта билиһиннэр Бу эрэ. көстүүм универсальный. Холобур, маннык бу вариаҥҥа, например, можно туох мааны курдуктар кэтиэххэ сөп маны. Бу буоллаҕына ытарҕата туох Одноразовый стаканчик ободуга уонна түгэҕэ. Уонна бу кулон эмиэ. Онтон буола бу ырбаахы буоллаҕына спец буолуон сөп. Холобур, рассада эҥин олордоргор или краскалыырга маннык бу фартуктаах маннык. Бу туох мусорный мешок. Мусорный мешок. Бу маннык гыннахына уларыйа түһэр. Онтон маннык гыннаххына фартуктаах суох курдук буолар. Спец таҥа эттэн туохха. Уонна буоллаҕына мантын аны ардах түстэҕинэ ардахха кэтэр таҥас буолуон сөп. Уларыйа түһэр маннык. Капюшоннаах. Маннык. Манан туттаран кэбиһэҕин. Бу махтал буоллун Клара Никентьевна баһааса Клара Никентьевна биирдэ хааман көрдөр. Көрһө бэрэтин көрөн Клара Никентьевна бу маннык платьены кэтэн бараммыт биһиги ханнык баҕарар тэрээһиҥҥэ бараммыт көхтөөхтүк кыттыахпытын сөп диэбит уруокпутугар үлэҕэ хамнаска сэбэбит. Называется комплект универсал. Де? Аха, биһиэхэ үһүс кыттааччыбыт кэллэ. Олус хантан кэлбиккин уонна ким диэн ааттааххын баһааса биһиэ билиһиннэр эрэ. Екатерина Лисеева диэммин, Илинигэртэн. Да, Екатерина Алексеевна биһиэхэ Илинэҥэртэн кэлбит. Ытыс дохсун тыаһа буолуохтун. Уонна бэйэҥ көстүүмүҥ ааттыын, уонна туохтан оҥорбуккун баһаалыста биһиэхэ кыратык билиһиннэр. Оттон бу туох диэн вечернэй платье дии санаабытым. Наһаа үчүгэй маннык табыллыбыта эһэлээппэ оҥорбутум, розалаабытым, миннээбитим. Онно билигин Люда экспромтом бу атын оҥордо. Сеп, хорошо. Баһаалыста хааман көрдөрөбүт эрэ. Наһаа үчүгэй биһиги тохтаабыт. Екатерина Елисеева биһиэхэ бүгүн вечерний наряд көрдөрөр. Бу маннык наряды кэтэн бараммыт биһи ханнык баҕарар тэрээһиҥҥэ, ханнык баҕарар көрсүһүүгэ, вечеринкаҕа, свадьбаҕа, баһаалыста кыбыстыбакка сылдьыахпытын сөп. Олус үчүгэй тэрээһиммитин өссө биһиги көрсөбүт. Төрдүс кыттааччыбытын. Төрдүс кыттааччыбытын баһаалыста бэйэҕин билиһиннэр эрэ уонна хаттаһан дьаҕаны. Москвитин Надеждабын кийииппин Чурапчы тоҕус томтордоох Чурапчытыттан манна кийиит буолан сүктэриллэн кэлбитим сүүрбэттэн тахха сыл буолла. Ура! Биһиэхэ Чурапчыттан кытта кэллилэр. Тоҕус томтордоох Чурапчыттан биһиэхэ бүгүн кэллэ Надежда Москвитина! Сөп. Уонна эн бэйэҥ бүгүн биһиэхэ конкурска тугу билиһиннэрэҕиний, тугу кэпсиигиний? От отхода до дохода диэн бэҕэһээ задание туппутум сарсыарда 5 чааска уһуктан бараммын уонна токуйдаан токуйдаан тугу оҥорорбунуй дии санаабытым сөп. Уонна буоллаҕына бу биһиги эрэл комбинаппыт туох үүт молочный продукция ыытар атыылыыр. Ол ол туохтарын бытыккаларын хомуйан баран бу наһаа үчүгэйдик бу Билигин саамай актуальнай сөптө оҕуруотка. Оҕуруокка киэргэл уураҕын. Пока биһи сибэккилэрбит үүнүөхтэригэр диэри бу наһаа үчүгэй бу маннык уран тура. Уонна аны хайда баар куоҕайдыаххын сөп. Манна элбэх бааны уурдахна үчүгэй баайда көстүөн сөп. Ордук бурдук оҕуруокка манна оҕуруоккутун Араас дьүһүннээх араас дьүһүннээх оҥоруохха сөп. Уу бэдэр сылдьан бу ромашканан төһөлөөх онтон маннык тапталбытын хайаабыппыт буолуо. Сөп дии.